Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Selamat pagi, Pehaba Syedara. Kembali hadir bersama Anda dalam Berita Aceh. Saya, Akbar Hazana. Rangkaian berita aktual, tajam, dan terpercaya akan kami hadirkan untuk Anda. Dan berikut 3 berita utama pagi ini. Angin kencang disertai hujan melanda wilayah Kota Langsa menyebabkan sejumlah pohon tumbang dan menimpa mobil. Unjuk rasa ratusan mahasiswa dan warga di kantor DPRK Aceh Barat mendesak DPR untuk segera mengesahkan RUU perampasan aset bagi koruptor. Demonstrasi menolak tunjangan DPR RI dan pencopotan Kapolri atas insiden yang menewaskan pengemudi ojek daring juga berlangsung di sejumlah daerah termasuk di Kota Lok Semawe. Angin kencang disertai hujan melanda wilayah di Kota Langsa menyebabkan sejumlah pohon tumbang pada Senin sore lalu. Bahkan sebatang pohon tumbang menimpa 2 mobil yang sedang diparkir. 2 mobil yang terparkir di salah satu lokasi tertimpa salah satu pohon yang tumbang. Pengendara selamat meski kerugian ditaksir mencapai puluhan juta rupiah. Sedikitnya 4 batang pohon besar tumbang akibat angin kencang yang melanda 3 lokasi di Kota Langsa. Sejumlah petugas dari BPBD Kota Langsa dibantu warga menyingkirkan batang dan dahan pohon agar tidak menghambat aktivitas warga. Cuaca ekstrim di Kota Langsa yang menimbulkan insiden robohnya pohon di Jalan Jenderal Ahmad Yani yang menimpa 2 unit mobil. Yang satu dari warga Lok Semawe, sedangkan yang kurang lagi adalah warga Langsa. Jadi setelah mendapat laporan tersebut, kami tim TRC yang langsung dipimpin oleh Kepala Pelaksana BPBD segera turun ke lokasi untuk melakukan evakuasi, termasuk dengan juga menyelamatkan korban tertimpa pohon untuk dievakuasi ke Rumah Sakit Umum Langsa. Warga diimbau tetap waspada saat beraktivitas di luar rumah. Apalagi cuaca buruk angin kencang bisa menumbangkan sejumlah pohon tua yang masih banyak dijumpai di jalan. Maimunzir melaporkan dari Langsa. Ribuan mahasiswa bersama elemen masyarakat menggelar aksi damai di depan Gedung Dewan Perwakilan Rakyat Aceh. Mereka menyampaikan 9 tuntutan melalui orasi dan kritik sosial lewat nyanyian, Senin 1 September 2025. Unjuk rasa dikawal ketat oleh aparat kepolisian ini, berlangsung damai dan kondusif. Sejumlah anggota DPR Aceh turut hadir untuk menyambut dan bertemu langsung dengan para demonstran. Dalam 9 tuntutan yang disampaikan, mahasiswa dan masyarakat mendorong reformasi total DPR RI dan DPR Aceh, reformasi Polri, menuntaskan kasus pelanggaran HAM, menolak pembangunan batalion di Aceh hingga transparansi dana otonomi khusus. Ketua DPR Aceh Zulfadli menegaskan akan mengawal aspirasi yang disampaikan dan berjanji menyerap seluruh tuntutan untuk dibawa ke tingkat selanjutnya. Kami Dewan Perwakilan Rakyat Aceh DPRA bersama DPRI dengan penuh kesadaran dan tanggung jawab konstitusional menyatakan sepakat untuk memenuhi dan mengawal seluruh tuntutan rakyat Aceh. Kesepakatan ini adalah untuk komitmen nyata bahwa suara rakyat adalah amanat tertinggi yang tidak diabaikan. 1. Reformasi total DPRI dan DPR Aceh. Hapus budaya korup, perbaiki fungsi legislasi, anggaran dan pengawasan, tolak wakil rakyat yang anti demokrasi dan pro oligarki. Kita minta realisasinya segera dan Ketua Dewan
bersama anggota dewannya semuanya tidak bermain-main dengan tuntutan masyarakat yang hari ini memang masyarakat Aceh 20 tahun sudah perdamaian Aceh, tapi wajah Aceh belum sejahtera, wajah masyarakat Aceh masih di bawah kemiskinan, masih banyak yang lapar, masih banyak yang putus sekolah. Unjuk rasa yang berlangsung lebih dari 4 jam ini berjalan damai hingga pukul 18.40 waktu Indonesia Barat tanpa insiden. Setelah menyampaikan aspirasi, massa secara tertib meninggalkan kawasan gedung DPR Aceh secara beriringan. Mufti Tamrin melaporkan dari Banda Aceh. Demonstrasi ribuan mahasiswa di depan gedung DPR Kabupaten Aceh Barat, Aceh berakhir ricuh. Sejumlah mahasiswa pun terlibat bentrok dengan aparat kepolisian Senin lalu. Ribuan mahasiswa yang terdiri dari sejumlah kampus di Kabupaten Aceh Barat, Aceh melakukan aksi demonstrasi di depan gedung DPRK tersebut. Kericuhan terjadi saat mahasiswa terlibat aksi dorong-dorongan dengan aparat kepolisian. Kondisi semakin memanas saat sejumlah mahasiswa melempari botol dan batu ke arah barikade aparat untuk menerobos ke dalam gedung DPRK. Sehingga polisi terpaksa menembakkan gas air mata dan water cannon untuk membubarkan kerumunan massa. Koordinator aksi Putra Rahman mengatakan, aksi mereka tersebut mendesak DPR untuk segera mensahkan RUU perampasan aset bagi koruptor, meminta Presiden Prabowo untuk segera mencopot Sri Mulyani, Menteri Keuangan, dan mereformasi Polri dari tindakan represif serta kekerasan aparat kepolisian dalam pengalaman masa aksi. Keamanan sendiri itu tidak dibolehkan sehingga kami pun diarahkan untuk bubar. Namun tadi ada sedikit bentrok dan di mana dari kawan-kawan mahasiswa ingin masuk kembali ke dalam gedung DPRK, namun dihadang oleh pihak keamanan. Jadi dan apapun tindakan dan gerakan ke depan mungkin bakalan ada jika memang hal yang ingin kami sampaikan, hal yang ingin kami dapatkan belum terdapatkan dan belum tersampaikan. Sementara itu, Kapolres Aceh Barat AKBP Yogi Hadi Setiawan mengatakan pihaknya terpaksa mengambil langkah terukur untuk membubarkan massa karena kondisi sudah mulai tidak kondusif. Saat ini sudah pukul 18.00 dan lebih. Itu adalah bentuk himbauan kami untuk adik-adik segera membubarkan diri. Karena apa? Kita khawatirkan ketika situasi malam adik-adik masih di sini, kita sudah tidak bisa membedakan mana yang mahasiswa dan mana yang dari pihak-pihak yang mencoba untuk memancing Aceh Barat ini terus. Oleh karena itu kita himbau, itu bentuk himbauan kami. Situasi di gedung DPRK Aceh Barat sudah terkendali, namun penjagaan masih dilakukan untuk mengantisipasi aksi susulan. Mufti Tamrin melaporkan dari Aceh Barat. Demonstrasi mahasiswa di gedung Dewan Perwakilan Rakyat Aceh Senin malam berujung ricuh. Unjuk rasa awalnya berlangsung damai, pecah sesudah ibadah salat maghrib. Sejumlah mahasiswa masih bertahan di depan gedung DPRA Banda Aceh dan meminta izin untuk menginap di lokasi. Pihak keamanan sempat melakukan audiensi dengan massa, namun tidak mencapai titik temu. Suasana semakin memanas saat terdengar suara letusan yang diduga petasan. Meski kondisi sempat tenang, namun mahasiswa kembali berkumpul hingga polisi membubarkan massa secara paksa. Pembubaran dilakukan karena massa masih bertahan di jalan depan gedung DPRA sehingga menghalangi aktivitas masyarakat. Polisi menegaskan suara letusan bukan berasal dari aparat, melainkan diduga dari petasan. Suasana ini tadi pecah karena massa tidak mau bubar, Pak. Tidak mau bubar, ya, makanya kita pecah supaya mereka bubar. Dan kami tadi tidak melakukan tembakan apa-apa, apalagi gas air mata. Anda dengar sendiri kan, nggak ada sendiri. Kalau sudah ada gas air mata kan pasti ada asap banyak, kan tadi nggak ada. Ya, kita lakukan cuma untuk bubar. Dalam insiden tersebut, 3 mahasiswa sempat terjatuh dan dibawa untuk mendapatkan pengobatan sebelum akhirnya dipulangkan.
Hingga saat ini kondisi di sekitar gedung DPRA Banda Aceh dilaporkan sudah mulai kondusif. Namun aparat masih melakukan pengawasan untuk mengantisipasi aksi susulan. Mufti Tamrin melaporkan dari Banda Aceh.